IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agarop upat agasot akayot ni Marunggay tinaimula iti Forest Park iti Barangay Kabungaan iti Syudad Tilawag iti panakaselebrar ti Marunggay Festival kaspas at ti makain na mapulok it maysa a charter date ti Syudad Tilawag. Segun kani Engineer Sheila Opelak, mangidado ulo ti Sita Agriculture Office na ibilin kadagiti amin ang barangay iti syudad nga agmula iti Marunggay. Dagiti urban barangay ket masapul nga agmula iti saan na nabababangem sa nga pulo akayo, bayat adagiti rural barangay ket saan na nabababangem 30 akayo. Kinunana ang maibilang daytoy kadagiti mamonitor iti habag kay PBBM implementers in barangay apakakitaan no nagbiag ken naaywanan dagiti naimula ang Marunggay. Inlawlawag na anapateg ti panagmula iti Marunggay kaput maawagan daytoy ang miracle plant apagalaan iti vitamin A, vitamin C, iron ken protein. Tatangal daw maangay dahiti tinawen nga bubrayan tayo nga Marunggay planting panagmula tayo iti dahiti mula tayo nga Marunggay nga isut mang depdepik dahiti Marunggay festival tayo ket tatangal daw na isang sangayan ta iti Forest Park ti pakaangayan na at dahiti 400 almost 400 nga maimula kastamet nga nasuratan na bagaan dagiti barangays nga agmula damet iti hapagda. For the urban barangays, they are encouraged to plant at least 10 marunggay cuttings, and for the rural barangays, they are encouraged to plant at least 30 marunggay cuttings in their own hapag garden. Kasi DJ to ti maysa nga ma-monitor into nag-evaluate tayo manen iti hapag kay PBBM implementers in the barangay, dapat makita tayo nga nagbiag dagiti marunggay ngayon muna. Kabayatan na inpakamo ni Ms. Maylin Pascual mangidada ulo ti City Environment and Natural Resources Office adakkel ti papel ti Marunggay iti panangsalaknib ti aglawlaw ken panang papigsa ti greening ken biodiversity programs. Kabayatan na kinunamet ni Barangay Kagawad Ronald Juan ang makabenepisyo dagiti residente iti panagmula ti Marunggay nang runa iti panagbalin daytoy apagalaan ti nasustansya at taraon. Apo detoy may sa kadigiti activities tayo nga greening. So kung nadatay siguro no food security for agriculture da kami greening and biodiversity. Mula latta detoy apo green latta detoy apo iso nga mabalin latta nga kung tayo nga pagwatay iti climate change, iti global warming. So orean niya nga mula apo nga makaited iti biag wenno agbiag mabalin latta ket nakapimpintas unay detoy miracle plant nga kunatayo at hanlang nga makaitet ti linong, hanlang maka-green tada tayo, absorb iti pudot, ket di kunatayo mabalin nga makan, haan nga mabalin kun ket di miracle food kasi adot maagasan na, very nutritious. So holistic apo iti role iti Marunggay, iti tayo environmental protection and management. So we encourage lawagenyos nga agmula ket we tayo ko natin very laudable dito gakak itilawag city government through the City Agriculture Office in partnership with the farmers and other NGOs and in partnership with the other agencies of Lawag City. Pagkagsaka man ti mo ti biyang sa dito itinapili nga host na pagmulaan iti Marunggay apo sa makita mi dito nga sinapindas nga programa kata adu iti pasolusyonan na no panggap ti health panggap iti dito na duma saksakita dito nga dito Marunggay pinagmulat Marunggay dito ada saksakit na kada ko ano mapadasan damit nga dito nga panagmulat Marunggay ket adu iti maibsan nga saksakit apo iso nga pagyamanan mi adulo iti panagyaman mi iti dito nga barangay nga da kami iti napili nga host tapno makita mi iti rimat ken makita mi iti pindas iti dito pinagbuanga iti dito nga pinagmula mi iti Marunggay iti barangay mi ako. Kamaudyanan na in paganatget ni Mayor James Brian Alcid at ti Marunggay ket saan lang nga gagangay amula no diket may sang importante apagalaan ti nutrisyon ken makatulong ti panangsalaknib iti aglawlaw. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.